Uuu. To jedna została. Płynie sobie. No tutaj karmić będą. Już krzyczały, że głodne były. Głodne. Tutaj rodzice rozdzielają jedzenie.
Myś nie za blisko mi już. No cię przestraszą. Tutaj dwójka odpłynęła. A gdzie mama i tato? A, tutaj są. Kaczki o jedzenie się biją. To ty tak głośno gadasz? Ale śmierdzi tutaj. Chodź, idziemy. Ojej. Come on, let's go. Śniadanko. Mama i tata karmią. Już urosły. Szybko rosną. Takie puchate już są. Cześć. Hello. Szybko rosną. Śniadanko idzie od rana. Już duże kaczki.
Hello, jakie duże jesteście już. Tak. Very big. Duże już. Morning shower. Myjemy się wszyscy. Jezus. Hello. Lunchtime?
No i raz, dwa, trzy, cztery. A gdzie piąty?